Welcome to Wokha. So guys, so guys, kali rati, bishi rati te ahishe moikhan, ena hoina moikhan welcome gate toh hoile eman rati te khichishe hoile moi etia Mokokchung la park te ahina ase, sabi moikhan ki khan. To moi jun etia mas thura jaga jabo, 500 dibo na? 500 dibo, mas kiman thuribo mon ase thuribo pare. So, sorry. Etu jabo, etia, to moikhan etia, etu jate jabo. Etia, etu gari la khatam. To jabo. Machine olop bhoi lagi ase, kila mane camera giri jale nohobo. Etu camera giri jaise koile pani la bhitor te giri jabo etu pra. Na moi matha ghura ase. Wow. Iman bhal boat, tate boat bi ase. To guys, finally pahunchi jaise. Tate pra. Bishi bhal ase. To, yate boha jaga ase. To, brother to yate pahunchi na. Finally, tai advance pahunchi na bohi ase. Wow. Sorry. Bapre. Iman moja. Sorry, yate bi ki bishi drawing kurina ase. Iman sundor para banai na ase. Pura enika kisam kisam ki khan banai dina ase. Wow. Ghas ase re etu. Bishi bhal clear para toh nadikhe, hoile bi sai sabi. Wow. Kun kun hat ase na. Toh moi bishi ekta mune ja kena bishi gusa uthi ase moi. Dimapur para Kohima tak theng para berai na ja laga. Kohima para aro Wokha tak, Wokha para aro Mokokchung tak na ja la video khan full thakise, sob kinika hoise na jane, sob delete hoi jaise moi laga. Etu para apni khan ke poila laga jamana laga Ao khan la history. Yate ki khan banai na ase koa ase, etu khan sabo. Pura puri khan na, poila jamana la. Poila. Wow. Pipe dali kena. Rest beer na, rest beer. Light nai. Wow. Yate ahi kena, enika video banai kena, apni khan ke dikhai di ase.